Adetlerimizni bozmayıq. Meraba, Sevilâ. Ya meraba, Suleyman. Efirde Qatıq şousı, biz epiñizni selâmlaymız. Ve aslında ne yapamız biz bu yerde? Elbette ki, qırımtatar şou-biznesimizni Azçıq olsa da, qadıqlaymız. Biberleymiz, kimerde şeker qoşamız, tuzlaymız. İşte, dadımızğa köre, körgenimizge köre biz bu baharatlarnı qoşmağa tırışamız. Bugün biz ne aqqında qonuşacaqmız, tezden sizler bileceksiñiz. Qatıq şoumız başlana. İşte, bugünki yayınımız de bir qaç ilânnen başlamağa tevsiye etem. Nasıl buña baqasıñ? Yahşı baqam, lâkin ondan evel Yeşil Ada banket salonına teşekkürler bildirmege isteyim. Yüz Bütün faiz. komandamız adından böyle qıntavlı yer içün teşekkürler bildiremiz. Ve ebet, başlaymız. Noyabrniñ yigirmi üçünde Urba Fashion Day 2024 kene de bizni qırımtatar dizayner ve stilistlerniñ Obrazları, urbaları nenen bu sefer şaşırtacaqlar, noyabrniñ 23-ünde köre bilesiñiz. Em de körüşermiz, qısmet etse. Bunen beraber, çoqsularnı meraqlandırğan, yañlışmasam, bütün dünya meraqlana, Qırımda yaşa şounıznıñ devamı ne vaqıt olacaq? İşte, bu sırnı açamız. Alla qısmet etse, dekabrniñ 24, 25, 26 Künleri Sarabuz banket salonında epiñizni bekleymiz. Ya, keliñiz beraberlikte küleyik, vaqıtnı şeñ keçireyik. Böyle teklifimiz, tevsiyemiz bar. Qırımda yaşa, yedi, dostlar! Biz ise Qatıq programmamıznı başlaymız ve aslında yırlarnı alsaq, şou-biznesimizni alsaq, bugünki künde metinlerge, mence, ve yırlarnıñ münderecelerine pek öyle pek te diqqat ayırmaymız. Kimge istese, nasıl istese bu yırlar yazıla. Ebet. Aslında tilni sen bilesiñmi, bilmeysiñmi, ep bir yazasıñ, işte, böyle bir 50 sözniñ etrafında bu yırlar böyle aylana, yazıla. Mence, bu büyük bir problema ve bu problemalarnı muzakere etmek içün aqiqiy mütehassıslarnı davet ettik. Kimden başlayıq? Hanımdan başlayıq. Başla. Nazik, güzel ve aslında şou-biznesimizniñ aman-aman er bir yırcısı içün yır yazğan Uriye hanım Kadırova. Uriye Ortalan. Hoş keldiñiz, Uriye Alğışlar, hanım. dostlar. Buyurıñız. Buyurıñız. Sağ oluñız. Hoş keldiñiz. Sefa keldik. Sudaqta nasıl Sudaqta ava? avası sıcaq. Bizge de küneş ğaliba ketirdiñiz bugün. Sağ oluñız. Sağ oluñız. Ve daa bir musafirimiz bar, adet üzre eki adam otura bu yerde, lâkin onı davet etmek içün yardımcımız kerek. Alimni Alim davet Ağlayevni etemiz. davet etemiz. Söz sırası, biz daa qatıq içmedik. A, ebet, Alim, unuttuq. Men belem, ne yetişmey eken bizge? O bizlerden nefret ete. Körgende tenqit töke. O niayet keldi bu daqqa. Toqtañız, men azır degilim. Davet ettik şoumızğa. Kelmem dedi aqay, bu minus. Aldı keldi Ridvan, bu plüs. Ridvan Alimov! Mına buña deyler şou-biznes. Hoş keldiñiz. Qalğanı er şey toz. E, qalğanı er şey toz. Biz azırlandıq, Ridvan ağa. Maşallah, Soñ maşallah. begendiñizmi? Hoş keldiñiz. Super. Alim, sağ ol. Siz de sağ oluñız. Metinleri Yahşı nasıl? başladıñ. Super. Em metini. Afiksler. Er şey yerinde. Stil, obraz. Ridvan ağa yerinde ayttıñız, e. Boğamıznı begendiñizmi? Plüs, minus er şey. Ana. Bu Sevilâğa pek yaraşa, e. Ana Sağ oluñız. Anterge nisbetten. Daa bir sponsorımız qoşuldı, Strausinaya ferma. İşte, onıñ içün böyle işte. Öyle, hoş keldiñiz, musafirler. Oturayıq endi. Qatıqnen sıylaymız epimizni. Ridvan ağa, Siziñ qatığıñıznıñ adı Bir yutum qatığı olsun. E, i, Soñ öle insan, e, bir yutum. Sizde bir beyit bar rubrika, onıñ içün. O, sağ ol. Ve men kördim, siz Instagramda er vaqıt aytasıñız, hıyar sevesiñiz, şunıñ içün biz de hıyar içinde qoydıq. Мы знаем, что оно не подходит друг другу, но мы специально это сделали. Siz kerçekten hıyar sevesiz? Yoq, men hıyar saçam, men sevmeyim. Güzel. Hanım, siziñ qatığıñıznıñ adı Sudaq nefesi qatığı. Çoq sağ oluñız. Vatan sevgisi. Ay, maşallah. Sudaq nefesi. Çoq sağ oluñız. Afetler olsun. Hoş keldiñiz daa bir kere. Mına bu menimki. A qaysı, qaysı begenseñiz. Hıyar yaldaymı içinde? Yalday edi. Biz de adet üzre bir damını baqayıq. Sevilâ, içesiñmi qatıq? Ay, ber. Ridvan ağa, Pek siz lezzetli, bizni sağ aslında oluñ. sevmeysiñiz, men bilem. Men sizi pek sevem. Amma kimer, Amma? kimer yer, mına rusça laf etkeniñizni iç de sevmeyim. Bugün biz tek qırımtatarca Yoq, laf bugün, etecekmiz, endi bugün çünki, çare yoq, ebet. baqın, Ridvan Amma ağa. keçken programmanı kördiñizmi, kommentariylerde nasıl maqtadılar? Çünki qırımtatar tilinde. E, Edem Asıl ağadan da Alim daima ağa oquymız kelgen. olarnı. Kerçek aytsam, maña qolayca qırımtatar tilinde. Aynı. Amma mına keldi. Mına onı bilem, er şeyni bilem içinden, onıñ içün nervalanam. Mında laf köterilgen problemalar episi tilden başlana, episi. Episi. Urbadan, urbanı alsaq bile, u da tilden başlana, medeniyetten başlana. Bu menimce öyle, bilmeyim men, kim nasıl tüşüne. Ebet, o sizniñ fikiriñiz. Kommentariylerni oquymız ve nesi güzel, siz iç bir vaqıt saqlanmaysıñız. Anda Ridvan Halilov Ebet, doğru. kommentariy yaza. Yüzer Yüzer degil. degil, Yoq, ya, Ridvan ağa. ne içün, Aqiqiy ne var aqaysıñız, Ridvan ağa. saqlanmağa, e, yoq. Maşallah. Amma kimerde gizlide, men olmağan yerlerde tenqit etesiñiz. Sen olmağan Mence, bu yerlerde, biraz. Suleyman olğan yerde, yerde, e. Amma er alda sağ oluñız. Biz aslında er bir kommentariylerni oquymız. Canımız ağırmay. Yoq. Ağırmaq Bazı kerekmi? şeylerni deñiştirmege tırışamız, elbet, lâkin bugün mevzu başqa, yır metinleri. Bugünki künde, aslında, mına şou-bizneste icra etilgen yırlarnıñ metinlerini begenesiñizmi, umumen alsaq? Umumen alğanda begenem. Amma kimerde bazı bir yırlar böyle diñlegende, Belkim çirkin bir söz, amma qopayca yazılğan demek mümkün. Yahşı bir söz. Razısıñızmı, Ridvan ağa? E, kimersi afiksleri de kerçekten de uyğun degil, ibareler de öyle aytılmay. Kimer yırlar, meselâ, diñleysiñ, sanki rus tilinde yazılğan, temiz kalka olaraq çevirilgen. Meselâ, bu İbareniñ ana tilimizde bir frazeologizmi bar, qullanmaq mümkün. Yazğan insan mesele mında degil, çünki diñlegen insanlar da tilni bilmey. Mına bu diñlegen insanlar içün mına bu metinler yaraşa, olar bir-birine pek yaraşa şimdiki metinler. Mına Uriya hanım aytqan hatalar, Çünki, mına baqıñız, evelleri adamlar bir de bir türküni ne içün seve ediler? Mına bizim qartlarımız, men aqılımda o zamanlar işte, qarbabam sevgen türküleri. Çünki u türküde onıñ yüregine yaqın bir vaqiamı, bir şey olıp, mına o Sudaqta doğıp, doğdı, soñ sürgün etildi qarbabam, u seve edi Menim adım Seit oğlu Seydamet, işte u, u regionda darqatıl, darqalğan bir yırnı seve edi. Ve er toyda u yırnı sımarlay edi ve baqa edi kim nasıl icra ete ve sözlerine qıymet kese edi. Kim qayerde doğru sözlerni aytam, birinci yerde sözler tura edi o, o zamanları. Şimdi zamanlar deñişti, şimdi birinci yerde, menimce, birinci yerde muzıka, bit, nasıl biz aytamız, işte muzıka birinci Em de yerde. muzıka qırımtatar muzıkası Eger degil muzıka, asıl çoq farqı allarda. yoq, Farqı yoq, muzıka kaçayt, ne çeşit türlü kaçayt, ola bile. tek E, mesele o da bu. bar. Eñisi, sözler şimdi birinci yerde degil, belki de ekinci. Soñki, belki de soñki yerde. Onıñ içün Çünki de muzıka, şou bar. mına halq neni istey, halq onı ala. Halq istey, bit olsun, böyle oynamaq yahşı olsun. Sözlerni Mına kimse diñlemey. Sözler kerekmey, sözler kimse añlamay, diñlemege ne. Bizde mına Camdin otura, onıñ yırlarınıñ sözlerini añlaysıñız? Anda onıñ muzıkası e kaçayet, kerçekten de. Añlaşıla. Osmanğa Men kerekmey diñleyim Osman sözler yırlarını. aqqında tüşünmege şimdi. Añlaysız, Osman yaza, işte, eserni ve şimdiki zamanğa uyğun eserni yaza. Şimdiki zamanlarnıñ talapları öyle. Osman bu talaplarnı ögrendi, bildi, maşallah oña, bu talaplarğa uyıp yaza öz, onıñ pek yahşı eserleri. 100%. Kim yaza, Osman? Özüm yazam. Sözlerini. Ebet. Amma qırımtatar tilinde laf etmeysiñiz. Mana laf ete de. Azçıq laf etem, amma kerek daa A nas, ya nasıl ögrenmege. yazasıñız, bilmeyim, luğatnen oturıp yazasıñız? Na samom Ağa, dele Osman. teksty prostые, ponâtnıye, na samom bazovom krımskotatarskom yazıke, poetomu ya dumayu, çto mnogiye mogut ponât. A siz sözlerni özüñiz uydurasız? Ebet. O, güzel. Yaqında. Efirimizniñ birisinde Ahtem Bulatov qoşulğan edi bizge. Ayttı, sözler 100 söz etrafında er şey yuvarlana. Belki 50 söz. Belki 50, doğru. Alla bile, belki kimse saymadı onı. Çoq söz kerekmey. Aslında şimdi dünya boyunca öyle areket kete, biz diger milletlerniñ muzıkasını alsaq, başqa halqlarnıñ muzıkasını, o yerde de aynı öyle, beş-on söz yır devamında ve olarnıñ etrafında. Er yerde vaziyet bir. Bir, e, çünki bu öyle zaman keldi, bilmeyim. A, tek bizde bu problem degil. A, demek problema yoq, qapatamız qatıqnı. E, problema demek yoq. Problema Yoq, problema başqada. şunda ki, bugün, meselâ, nasıl deyim, sözleri, meselâ, evelden yırlar nasıl yazıla edi, yır metinleri? Şiir yazıla edi, şiirge muzıka qoyula edi, doğrumı? Uydurıla Ya şimdi? ediler. Şimdi Çoqusı muzıka yazıla, muzıkağa, meselâ, sözler qoyula. Ve muzıkağa qoyulğan metin şiir degildir. Menim fikrim böyle, şiir degildir. Çünki poeziya, nazm bu ayrı. Men şiir de yazam, mına, yır sözleri de yazam. Yır sözleri bu ayrı. Poet-pesnik deyler. Poet-pesnik. Amma, meselâ, şiir yazğanda, anda em qafiye, em aenk, em bir fikir olmaq kerek. Meselâ, evelden eski yırlar olğanı kibi bir mevzu olmaq kerek, o mevzu açıla ya da bir tragediya, bilmeyim. Bugünki künde sözler qoyula, anda qafiye çoqusı yerde olmaması da mümkün, aenk degen şey satırlarda Muzıkağa uyğan, uyğun olsa, o yete. Şiirdeki kibi er bir eca, eca altındaki aenk olmam, olması kerek degil, meselâ. Yani sizge başta muzıkanen keleler? Maña muzıka Ya da em kimge nasıl oñaytlı. qolay. Esas olaraq, elbette, em Uriye Em hanım ayttı, bugünki muzıka künde. yazıla, çoqusı vaqıtları mına Osman yaza da, Riana yaza, bir-eki adam yaza. Amma çoqusı adamlar onı yazmaylar, onı bir yerden alalar, Kaverler azır de muzıka, çoq, kaver, kaverler de çoq. azır muzıkanı alalar, deyler, Ridvan ağa, mına bu pek dülber muzıka, qana bir ana tilimizde bir sözler uydurayıq. Ya da çevireyik, tercime eteyik. Ya da tercime, Kaver. eger, eger yaqın til Doğru. olsa, misal içün, Da. türk tili ya da azerbaycan tili, mümkün tercime etmege, anda çoq deñiştirme, çoq aqıl da kerekmey. Onıñ içün mına böyle muzıka yazıq ki, pek siyrek yazıla şimdi. Ne içün öyle? Aslında çalğıcılarımıznıñ sayısı, Er kes bilmeyim, pek bunı. çoqlar. Er kesde apparaturaları bar, studiyaları bar, amma er kes aranjirovkalarnen oğraşa. Çünki Çoq qolayca, saalarda. mence, bir yerden alıp qullanmaq. Ya yazmağa kerek te. Evelleri adam mına türklerde bir atalar sözü bar, eñ yahşı türküler eñ acı duyğular ile ketirilir eken. Mına, insanda bir qasevet olsa, o bir, bilmeyim, bir şey yaşadı, bir cevapsız sevgi, ya da etrafında bir şey olıp keçti, bir vaqia. Evelleri türküler böyle doğa edi. Er bir türküniñ bir manası, vaqtı, saatı bar edi. Bir şey oldı, çünki evelleri bu informatsiya da nasıl, türküler, yırlar, masallar ile darqala edi. Şimdi bizde telefon, televizor, ne isteseñ o bar. Onıñ içün türkülerniñ vaziyeti de, vazifesi de biraz deñişti, menimce. Şimdi türküler esasen toylarda, bilmeyim, cıyınlarda, kontsertlerde eşitip, bir-eki sekirmek, oyunğa tüşmek içün. Evelleri türküler bu bir dert edi, insannıñ bir yürek ağrısı, bilmeyim, bir ğamı, e. Onıñ içün türk, mına Uriye hanım doğru ayttı, başta Şiirler yazıla edi, soñ o şiirler yavaş-yavaş maqamı da, belki sözler, kimer alları bizim halq yırlarımızda sözler bir, amma maqamları de ayrı-ayrı, er bir köyde adam işte özcesine uydura edi. Onıñ içün şimdi bu şey yoq, şimdi sözler, men aytam da, eñ soñki Şimdik yerde. muzıka yazıla, Muzıkağa endi. Soñ sözler. Soñ sözler yazıla. Sözleri, kimersi sözleri, em men böyle bir şey aytmaq isteyim, çoqusı soraylar, nasıl böyle muvafaqiyetli yırlar çıqsa, bazı soyları, nasıl öyle ola? Meselâ, eger de yırcı maña muzıkasını yolladı, muracaat etti, menim fikirime köre, Men sözlerini yazdım. Meselâ, Asan, Asiye hanum, Rolan bey, öyle çoqusı oldı. Yollaysıñ ve metinni oquğan soñ, Ebet, bu maña uyğun, yahşı, çoq sağ oluñız, dep yırlaylar. Ve bu yır muvafaqiyetli ola. Kimer yırcılar, meselâ, muzıkası. Deyik, böyle yumşaqça, pek muvafaqiyetli degil, amma muzıkasına köre sözlerni uydurasıñ, çünki o ep bir sözlerniñ, nasıl deyim, seviyesi de mürekkep olacaqmı, yengilce olacaqmı, seviyesi muzıkasına bağlı. Soñ yengilce yazsañ, başlana, yoq, maña bu uymay, maña böyle, burasını böyle deñiştireyik, mına o yırcınıñ şu yırına beñzep yazıñız, böyle olsun, böyle olsun. Deñiştiresiñ, deñiştiresiñ, bayağı vaqıt keçe, o yır çıqa ve neticede muvafaqiyetsiz olıp çıqa. Yani sizge müellif olaraq sizge müimmi, nasıl Menim fikirimce, konfeta tortasında müellifniñ olacaq? Men başta muzıkanı diñleyim, soñ çoqusı allarda, soñ afta keçe, bir qaç kere diñleyim, diñleyim, soñ oturıp sözlerini yazam. İlk evelâ muzıka, qayda diñlenecek muzıka, toydamı, maşinada yolda ketkendemi, ya da sende stress olğandamı, ya da oña köre sözlerni uydurıp yazasıñ. E, kimerde icatkârlar, mına yırcılar özleri de onı añlamay, başqa bir şey talap eteler. Demek siz muzıkanı diñlep añlaysıñız, bu yır muvafaqiyetli olacaq ya da unutılacaq tez? Añlaşıla bile, ebet. Maña köre Sevilâ, öyle. bilmeyim, 100% qıyın aytma, muvafaqiyetli olacaq. Mende muvafaqiyetli No, eger men olıp çıqa. begensem özüm, demek sen nasıl, begenip yapasıñ bu işni. Eger begenmeseñ, yapasıñ işte. Aslında, misal olaraq, bir de bir yırcı yañıdan bir türkü, yani sizge sözlerni muracaatınen bulunsa yazmağa, yani paalığa çıqacaqmı bu iş? Bilmeyim bir. Siz ne, bedava yazasıñız? Yoq, kimerde bedava yazam, kerek olsa. Eger. Siziñ çoqsu yırlarıñıznı Arsen Osmanov icra etti, Yoq, yañlışmasam, yoq? Sevilâ, bu. Güneş çalğı, Biz Qırımlı söz sırası Ridvan ağanıñ sözleri, bu hit, Hit olıp bu çıqtı. hit. Güzel. Biz Qırımlı, Vatanımız Qırımda, biz. Ekisi de hit. Rus, Ruslannen çalış, Nasıl aytayım, işte, işbirlik oldı öyle, çalışamız. Amma Arsen Osmanov, o çoqusı metinlerni, o 99, men tek, o maña yollay, böyle hatalar olmasın dep. Men tek, eger böyle, bilmeyim, ciddiy hatalar olsa, olarnı doğrulayım. Qalğanı Arsen Osmanov özü yaza, em sözlerni, em muzıkasını. Amma kene de, qaç para tura bir yırnı sizge sımarlamağa? Bilmeyim, bir sekiz, on, belki azçıq ziyadece, belki, baqıñız, bunda kimer yırnı tek tercime etmege kerek ola, ziyadece. Eger yañı bir muzıka olsa, Ya, bu da iş, tercime yañı etmek. muzıkağa yañı sözler yazma kerek olsa, bu biraz palıca ola. On İşte, beş. mesele öyle, Sevilâ, endi Tam aytma kerek. İşine bağlı, işine bağlı. İşnen bağlı, e. Tahminen. Orta, orta böyle bir fiyat. Yoq, mına belki artistlerimiz körerler, soñ tüşünerler. Beş, on ya da çoqça? Yoq, ondan ziyade degil. Misal olaraq, Seyran 762 sizge telefon açsa, dese bir rep uydurarsıñızmı? Eger açsam, mümkün uydurmağa, menimce. Tüşünmege eñ. Maña meraqlı, misal içün. Sizden fiyatını soradıq, siz ayttıñız, kerek olsa, bedava da yazarım. Belki yayından soñ endi er kes sizge telefon etip, Ridvan ağa, kerek. Mümkün bedava. Er kesge kerek. Birer dane er kesge yazarım bedava, birer dane. Yırlamaq kerek, Suleyman. Qatıq aqqında bir yır uydurayıqmı? Birer dane ve birer biyit, e. Men eski halq yırlarımıznıñ analizlerini oqudım, bazı yırlarnıñ, ve evelleri, eger sevgi aqqında yazsalar, nasıldır onı gizli yaza ediler eken. Yani şimdiki kibi öptim, bilmeyim, dudaqlarım onıñ dudaqlarına tiydi, öyle sözler yoq edi. Yani metafora ile nasıldır sevgini bildire edi. Şimdi böyle yırlarnı yazıp olurmızmı? Bilmeyim, Sevil, evelleri er şey, nasıl aytayım, Misal içün, menim bam-başqaca edi. yırlarımda böyle satırlar yoq. Öpem yoq, e? Yoq. Yoq, men de öpem dep Çünki bir yazmadım da. etika bar, nu, menim fikrimce. Etika degen şey bar. Em milletimizge, halqımızğa edepke ter. Mına Arsen Bekirovnıñ bir Uyğun yırı olmaq bar, kerek. Dudaqlarım seniñ dudağında, meselâ. Eşittim. Ablâziz Veliyev. Ablâziz Veliyev. Aslında, mına men şimdi tüşünem, yaşlığımızda çalışqanda Şakir ağa, Selim Ablâziz ağa, Riza ağa, Fazıl da kele ediler, işte, aqsaqallar deyik, işte, meydanğa kele edi, ATRge toplay edi kimerde. Şevket ağa ketirip bir toplaşuv yap, olar bizi sögmeye başlaydılar. Men içimden tüşüne edim, ne içün bizi sögeler bu adamlar mına, ne içün olar keldiler, belki aksine yardım kerek yapma. Şimdi tüşünem, yazıq ki, biz faydalanmadımız o zaman, bu insanlar çoq sağ olğanda, kerek edi çoqça olarnıñ yanında olmağa, olardan ögren, e, Yunus Qandım, bu da ayrı bir insan. Kerek edi çoqça olarnıñ yanından olmağa, olardan ögrenmege. Endi yaş olğanda, bilmeyim, baş çoq çalışmay keregi kibi ğaliba. Epimiz ğaliba öyle. Mına yaqında Qırım ansamblde körüştik, Nariman oca Abdulvapov keldi, Aşıq Umerniñ şiirlerini talil etmege başladı ve Nariman oca dey, mına bu satır Aşıq Umerniñ degil. Mına bu insan böyle aytmağa aqqı bar, çünki o bile. O ayttı, bu satırnı Aşıq Umer iç bir vaqıt yazmaz edi. Em de öyle olıp çıqa. Soñ başlaylar qarıştırmağa. Demek, o bir olğan qanunlarğa uymay o satır, ya da başqa yerden alınğan. Mına böyle insanlardan ögrenmeye kerek. Şimdi bizler ziyadece Çapqalaymız mına bu hayp meselesi boyunca. E, kim birinci ayttı, oppa, oppa, andan birisi qıçırdı, bundan birisi qıçırdı, amma temel yoq. Temel coyamız, onıñ içün de bu problemalar peyda ola. Amma bilgen insanlar bar, şimdi de bar. Barıp, mına biz öz zamanları, nasıl aytayım, işte, faydalanmadıq, barıp faydalanmağa kerek. Ya yırlarnıñ yardımı ile tilni ögrenip olurmızmı? Mümkünmi tilni ögrenmege yırlarnıñ yardımınen? Şimdiki yırlarnıñ yardımınen mümkün on, 50 söz ögrenmege. Biz endi ayttıq başında, 50 söz etrafında. Eger Yırdan ögrenecek olsañ, bala yırlarından ögrenmek kerek başlap. Em de bazıları hatalarnen yırlay, maña yerine mana deyler. Mana deyler, sana, saña yerine sana. Çoqusı yırlarnıñ sözleri qarma-qarışıq, mına, Sevdim seni, Şamil Alâdinniñ türküsi bar, e. Şimdi toylarda eşitesiñ, qandan alalar, mezarlara qoysañ meni. İnternette bar Şamil Alâdinniñ şiirleri, anda yoq asıl öyle sözler, mezarlara qoysañ. Ve toyda yırlaylar. Yırlaylar, çoqusı belli ustalar bile yırlaylar. İşte birisi yırladı, o ondan yazıp aldı, soñ ondan daa birisi yazıp aldı, soñ yazıp aldı, darqatıldı. Endi 90 fayızda bu sözler. Amma özü temel olğan sözler Şamil Alâdinniñ sözleri. Anda başına çeşme neçün yorğun aqa birinci, birinci eki satır. Kimse o satırlarnı yırlamay. Bütün yazılğan yırlar o diñleyicige yöneltilgen. Yani bugünki künde diñleyici nasıl yırlar yırlay, mına toyda Şu öyle oynağan, bit, kotorıy kaçayet, vsö. I oña köre yırlar yazıla. Ya böyle, meselâ, men türk yırcısı Murat Gögebaqan Vurğunım yırı. Böyle yırlar bizde bugünki künde yoq. Ya da Barış Manço kibi bugünki yırlar bizde bugün yoq. Ya diñlemek isteysiñ, meselâ, ne içün bestekârlar bugünki künde böyle muzıka yazmaylar? Ne içün biz özümiz diñleyicilerge yañı-yañı janrlar taqdim etmeymiz? Çünki bizim şou-biznes toylar etrafında böyle aylana. Toylarda begenirlermi, Çünki bizde tilni 90% bilmey Sevilâ. Mına bu mesele esas. Şou-biznes deymiz, bizde kimersi yerde şou bar, kimersi yerde birisi biznes Kerçek yapmağa istey. aytqanda, Amma şou-biznesni mına şou-biznes bizde, tek canlı seste menimce, köremiz. pek zayıf Yahşı bir ya da şamar yoq. yetişmey bizge. Mına bizim eñ büyük kontsertlerimiz Qalğanı soqaqta episi toy. keçe. E, bir qavehaneniñ soqağında, ögünde keçe. Böyle büyük kontsertler Qayerde olması kerek, eger biz şou-biznes desek? Eñ büyük zalda, doğrumı? Qırımnıñ eñ merkez yerinde olması, keçmek kerek. Amma metinlerge keçsek, kene de mına bazı söz, bazı degil, aman-aman diñleysiñ, er bir sözni doğru yırlamaylar. Mana, sana. Bilmeyim, belki bir mektepni teşkil etmek kerekmiz, yani er bir yırnı diñlep bu hatalarnı, çünki mına balaçıqlar da onı diñlep belleyler, öyle o doğru, aynı öyle yırlamaq kerek. Doğru, q yerine h. Mektep, Er bir şeyniñ temeli olmaq kerek. Mektep doğru, mektep elbet kerek, mektep qaç yıldan belli Cemil ağa Karikov ayta edi, mektep kerek. Mına bunda muzıka aqqında munaqaşalar oldı, e, bizim işte bu latlar boyunca ne qadar insan çeşit türlü şeyler ayttı. Çeşit türlü şeyler degil, doğru şeyler de bar, elbette. Amma episi bilgi. olmağanı sebebinden. Çünki bir mektep, mına, qırımtatar muzıkasında solfeco meselesi, misal içün, e, kim şimdi aytıp, bar ustalar, kim belki de aytıp olur, amma esas insanlar bilmeyler, qayerde, nasıl bu olmaq kerek. Biz epimiz oqudıq muzıka İlk evelâ mektebinde. derslikler yazılmaq kerek. Kim E, yazacaq biz epimiz solfeджио oqudıq boyunca? mına ğarp, işte, zapadnıy muzıka boyunca, klassiçeskiy muzıka boyunca. Ya bizde bu poluton arasında daa bir başqa bir notalar bar, daa bir komalar, bir şeyler. Cemil ağa çoq añlata edi bu şeylerni. Biz olarnı yoq ettik, boldı, er şey. Şimdi bar istidatlı balalar, Enver İbragimov, bilmeyim, Alim Şaipov, Alim Kurtmemetov, olarnıñ aqılları yeter, bilgileri de bar bu işlerni yapma, amma nasıl olarnı toplap, bilmeyim, universitet yanındamı ya da qayerde. Men episi yaşlarğa aytam, kerek ilmiy ceetten yanaşmağa, çünki şimdi, mına biz endi çoq şey coydıq, amma bundan soñ da bir şey daa yapılmasa, biz asıl da er şey ğayıp olunacaq ve Kene de, birinci yerde til. Çağırasız qatıqqa rus tilinde. Menimce, bu rus tilinde efirlerniñ asılında bir faydası yoq. Dlâver Osmanovnı çağırıp, rusça o adamla laf etmege, o aqılğa yatmağan bir şey asılında. O adamdan belki bağlı, Ridvan ağa, biz kimseni zorlamaymız. Amma o adamnıñ yüregine yolnı tapmaq kerek, añlaysız? Eger onı rus tilinde sen mecbur etseñ laf etmege, o endi birden Endi başlamazdan evel belli, o öz fikirlerini ifadelep olamaycaq. Kerektir, yap, ana tilinde yapmağa ep bir. Ridvan ağa, sanki, bilmem, bir illüziya da olmaycaq, Yoq, yoq, añlaysıñız? Sevilâ, Olma. yoq. Mına kele musafir, İllüziya aytıp degil. olamay, ne yapayıq biz? Qapatayıq Adları, aytsa. yoq, baq, adları, misal içün, bilmeyim, Amet, bilmeyim, Qurtmemet. soyadı Sadıkov, e? Adı tatar, soyadı tatar, özü tek rusça, o kim o insan? Kim o insan? Tilni bilmese, adetini de bilmey, edebiyatını de bilmey. Birinci til. Doğru Manqurt aytasıñız, olıp qala. razımız, amma tecribede bu iş başqace çıqa, añlaysıñız? Mına kene biz aylanıp ketemiz, Can qolay qurban, yollarnı qırımtatar. qıdıramız. Amma kelip muzıka aqqında problemalarnı o ifadelep olamaz, aytıp olamaz, Aytmasın añlaysıñız? demek, demek o bir şey bilmey, eger ifadelep olamasa. Aydı, Dilâver Osmanov, kene de mına qatıqqa kelgen daa kim qırımtatarca laf etip olur edi? Men bilmeyim, Sevilâ, çoqusı laf etip olur edi, çoqusı laf, belki laf etip olamaz Destan laf edi. etti. Mına Destan laf ete ve bu programma çıqtı qırımtatar. Balalar da, mına toylar çalğan balalar, episi yavaş-yavaş olar bileler laf etmege. Tek olarğa biraz basqı yapma, tek ana tilimizde olacaq deseñiz, Olar episi laf eter, çoqusı. Ana tilimiz mot olmaq kerek, ana tilimiz er yerde yañğıramaq kerek. Eñ olmağanda mında. Blogel, mına blogerler kim rus tilinde laf ete, menimce, olar medeniyetni saqlay degil, olar medeniyetni öldüreler. Aksine, kim rus tilinde bir şey yap, men öyle tüşünem. Kim, eger sen, ep, episi ayta, medeniyetni saqlamaq, kulturamıznı kötermek, mot sözler, amma başqa tilde sen bu işni yapıp olamazsıñ, başqa tilde. Biz yaş olğanda ana tilinde laf etmedik, ve bala doğğanda biz tek o zamanda başladıq tilni ögrenmege. Çünki Dlâvernen öyle Qarar aldıq, bala bilecek. Tilini ögrengende men ana-baba, öz ana-babalarğa ayttım, bu siziñ hata, birinciden, siz laf etesiz, laf ete bilesiñiz, siziñ ana-babalar bitam o qadar güzel laf etken, men endi, o endi yoq, Alla rahmet eylesin, amma şimdi men onı er zaman tüşünem, hatırlatam ve nasıl o güzel laf ete edi, men öyle yapıp olamayım, oqusam da. Şimdi pek yahşı aytasız. E, maşallah. Sağ oluñız. Biz tapamız yırlar, kerçek aytsam, i bala, öz balalarğa bu muzıka qoyamız. Biz tekst ya metinlerge başqa taraftan baqamız. Bizge ne qadar ağır olsa, o qadar bizge meraqlı, çünki biz soñ oturamız beraber bütün qorantanen ve başlaymız onı tercime etmege. İdlâver bizge, Yoq, sen diñleyceñ ve maña manasını aytacañ. Sağ oluñız, Zore hanım. Mod dediñiz, lâkin mod etmek içün, mence, keyfiyetli yırlarnı yazmaq kerekmiz, keyfiyetli filmlerni, keyfiyetli kliplerni çıqarmaq kerekmiz. Yani qatıqtan bu problema çezilmey, Ridvan ağa. Yoq, Epimiz qatıqtan böyle ebet, bir. amma başlanmaq kerek. Qatıqtan. Sevi, elbette. Adam doğğanda yürip olamay, amma ögrene yavaş-yavaş. Amma bugünki programmanı baqıp, endi kelecek Sanlarıñızda kelip laf etecekler, qısmet olsa. Men bilesem, mına bu Kavkaz şanson yırları bar da, ana, anda qız aqqında, ağa aqqında bar çoq yırlar, öylemi? Ya bizde öyle yırlar Yoq, e, Arsen? Nasıl olur? Kim yazacaq olarnı? E, Arsen ayneci bir Men, insan. men, men Biz sizden onen laf etken soradım, edik. qızım içün bir yır yazsam aña, E, mına bekleyim işte. Mevzular, doğrusını aytsaq, çoq, e. Arsen Osmanov mına yaqında Baba taqdim aqqında etti, baba yazdı. aqqında yır. Ha, kördim. Mına o ne içün yazdı? Çünki baba aqqında yır yoq edi. Sözlerni kim yazğan? O, özü ğaliba yazdı. Yoq, Server Kakuranıñ bar baba yırı. Baba, Server ağada bar. Bu Server ağada baba yırı, nasıl aytayım, o pek... Rahmetli olğan soñ E, yazılğan. bu pek böyle mündericeli, bir mana, manası başqa. Bu yerde babamız sağ olmaz, olmaq kerek. İşte, bu mevzuda mına Arsen endi. Mında Olar cıyıntıq çoq. körem. E, Ridvan öyle ağa, yırlar sizde böyle çoq. cıyıntıq olacaqmı? Uriye Ortalan. Siz tahminen endi qaç yır yazdıñız? Men saymadım, Sevil. Oo, No çoq men, demek. Yoq, baqıñız, Uriye hanım başında ayttı, Uriye hanımnıñ bar şiirleri. O şair. Men tek, Mında tek esasen. yır sözleri, A, metinleri. mında tek Mında yır şiirler sözleri. kirmedi. A. Qaç yır mında? Em episi kirmedi. Bil, yüzden ziyade, bilmeyim. Bu tek böyle Maşallah. meraqlı soyları kirdi, daa episi kirmedi. Uriye hanım, bu kitaptan sözlerine yır yazsam, para bermek kerekmi? Bu kitapqa, Arsen ağa, bu kitapqa tek endi. Anda уже olğan. Olğan, yani çıqqan yır söz, iç olmağanda bir kere icra etilgendir bir de bir yırcı tarafından, ya da mına endi belli olğan yırlar kirgendir. Tilimizni, men aytam da, ne qadar çoq til yañğırasa, çeşit minberlerden, olsun bu programma, olsun blogerler, olsun, bilmem, instagramda, mına bizler, çoqusı adamlar yazalar bir şey, rus tilinde yazalar, e. Mına er yerde oldıqça bizim tuvğan tilimiz yañğıramaq kerek. Keçken sene, yañlışmasam, Edip Bağçasaraylı ile bir subetim oldı ve o menden soray, Sen toylarnı kimerde alıp barasıñ, körem, Aydı, oppa! degen sözlerni qıçırasıñ, dep sual maña berdi. Men dedim, Yoq, amma er kes öyle yapa. O dedi, Oppa, bilesiñ ne, siz bilesiz, misal olaraq? O dedi, evel-ezelden onıñ babası oña aytqan edi, oppalar delilerge ayta ediler eken. Oppalar maalesi bar edi. Toylar mevzusı bu asıl da bilmeyim. Şimdi kelesiñ, govorite, pojalsta, po-russki, Ana deyler, şay, toy bunı da saipleri. soracaq edim. Soñ siz laf etesiñiz? Yoq, Sevilâ, men tırışam laf etmemege, amma olar basqı yapalar soñ. Kimerde aytasıñ, artından kele, bilmeyim, şaat, svidetel ya da birisi, ya da ana-babası, govorite po-russki. Soñ mecbursıñ bir-eki söz aytmağa. Mende öyle bir toy oldı, keliniñ anası rus, kiyevniñ ana-babası da qırımtatar, keliniñ babası da qırımtatar. Soñ ana rus apay endi Valentina hanım edim, yanına bardım, Valentina hanım, ya Qırımtatarca aytsam, siz añlarsızmı? Nasıl, ne? Uma ayta, A çto vı, ya stolko let s nim vmeste jivu, ya vsyo ponimаю, nu, eti slova, vı je ne budete govorit, ço-to. Ya govoryu, net, böyle sözler işte. Yoq, tatarca ayta beriñ, dey apay maña. Soñ bu kiyevniñ ana-babası keldi, ekisi de tatar. Ridvan ağa, rusça aytsañ. Valentina hanım añlamaz, e? Yoq, Valentina hanım içün degil. Ya men deyim, ya ne içün? Anda beş qonşumız keldi Kerç taraftan, deyler. Olar, ana, ya men aytam, ya bunda 180 qırımtatarı otura, ne içün biz rusça aytayıq? Nu, aytıñ. Siz rast keldiñiz rus toyunda tamada çıqıp, beş qırımtatarı var da, hoş keldiñiz qırımtatarlar, buyurıñız, qana olarğa bir qaytarma, ya da bir ermeni toyunda birisi tatarca, öyle. Bu başqa bir mevzu. E, başqa. Aslında sıñırsız mevzu, saatlernen laf etmek mümkün. Çoq sağ oluñız kelgeniñiz içün. Uriye Kadırova, Ortalan, sayğılı dostlar, Ridvan Halilov. Teşekkürler bildiremiz. Çoq yırlar yazıñız, siz aqiqiy mütehassıslarsıñız. Siz yazsañız yırlar, demek men eminim ki, bu yırlar mıtlaqa doğru çıqar, sözleri de, siz belki de artistlernen de böyle bir işbirlikte olasıñız. Onıñ içün çalışıñız. Yapıñız ve keliñiz beraberlikte tilimizni mot eteyik. Amin! Çoq sağ oluñız. Biz keldik, bu plüs, biz ketemiz, bu minus. Naşay. Sağ oluñ. Ridvan Halilov, Uriye hanım, teşekkürlerimizni bildiremiz. Qatıq şoumıznı yekünleymiz. Körüşkence! Körüşkence!